njengoba ke ndim ke lahamba ixesha ndadibana notata lona, hayi shem umntana womntu. Nangoku bendisitsha kutsha inyaka kutsha imilenze ndiyiloo nto hayi ndibhetele ndive ndithi rayithi. Ndamfowunela wayengena ekhemesi wezama ezinto ndiyasebenza ngo ndirayithi neenyawo zam ndayeka nozihlasa nangaphandle zingaphakathi ngoku into yam irayithi. uThixo uba usebenza emfihlakalweni, uThixo akaxakwa. Ndizobulela nomtshato wam wethu ondiphethe ngenceba ngamaxesha onke sisethi into enye. Ndibulele neefemeli zethu shem basahleli kamnandi. Hayi uyinto nje emnandi onwabile. Ndizobulela noThixo esebenzile emfihlakalweni njengoba unyani uphendlalini beke wasebenza kwi-learnership, bebene-learnership so yaphela. Uthi bathi ngakha kuphume kwa-UIF ndithi njani akulela msebenzi ayamnamsebenzi uthi uthe zihlalele ebetyiwe yinja beyiklini inja ntaseka injani icaba yamluma ndabona okay wabelilise ndabona mandimthumele imali avele akekho nona sebebheke ngathi emzimba kusokutawa umakazi wakhe waya ekliniki wandenzela iveni wathi uyayazi uba ndithe ndisandifahleka ndavele ndafowunela kumasipala ukuze uba ndiyawufuna lo msebenzi. Wathi ndiyawufuna futhi ke into eyenzekile kuthiwa ke uzawufowunela. Ndithe ungasekube njalo amaxesha onke sendiuhlele emlindweni nje behleli nje ayinamsebenzi uze kaba ndithe azofika lapho wenza loo indawo uba uThixo lo akaxaka. Ndizobulela wethu nanjengoba bendingumntu othengisa esitendi ke kwistendi yazaziphela uphela balozi ngabantu balapha singabantu bangapha kwethu balapha sisebenze nabo. So ke anjengoba ndithengisa esitendini kodwa ke uThixo usebenza emfihlakalweni nanjengoba ndilapha nje abantu balapha bafuna impahla bathi nalapha kusumka nempahla basiyayifuna impahla. Ndiyambulela uThixo ngamaxesha onke. Ndizobulela noosista bam xa sisonke okokoko sisemizini into konothile kuthiwa hayi umkile kuloo sisahleli omdala olekela lo izoba ndini sisemizini yethu le ntombi umuntu iyazama ekhaya iyathenga iyathini. Ndiyambulela uThixo ngamaxesha onke. So ndaba right ngapha ke ngempilo. Ndibulela kakhulu andeleyo kuThixo kuba endincedile nami ndaphinde ndaba right wakhona. Andibulela nangefemeli yam eyinceda ngalo lonke ixesha eyisindise ezintweni apha phakathi evekini ngolwesithathu na wasaphelwa ngumalumekazi wam wasesayidini athi kumzi andibuze athi zitshophe ezizitshonga azitshoyo ingathi zitshophe isayidini ndiyo naka hayi andivanti wethu oyengqola nethi bataningazithini abantwana ngaye andivanto mna kweli cala inoba zitsho mhlawumbi phaa ngasezirobhisini okanye phaa ngaserenkini andiyazi but akhona endiyivayo athi kum athule ke ngoku angathuli apha efowunini then emzuzwini ndiyo sendingena kufacebook xa ndisithi
kubekho umfundisi ovuliweyo esayitini Mpontoni. Ngoba ndimbuze yona ngqibe bayathanda ke ngoye ezicawe zalini ke bona ke ndiyazi icawe yam. But into endiyaziyo uba kuthiwa badla ngokholela eBlue Hall ngeSundays. So ndiqomkhange ndimbuze because kuthiwa kukho umfundisi ovuliweyo eBlue Hall eMpontoni. So ndimbuze ndithi ke mna ukuba lo awuyazi le cawe. Athi uba ngoku ndimbuzayo ndiphezu kwebhriji phaa esitishini. Sisuka ecaweni. Angezi zithonga azitshoyo ithe kanti zitsho phaa ecaweni ngumfundisi wethu ovuliweyo phaya esayitini. Uthi sithe xa sifika apha endlini xa sikukwasapho kukho umntu okhalayo kwigrupu yecawe. Xa buye wawathaphela khona lo mntu uyakhala uba umfundisi ubhukuliwe unonontoni. Caba ke bathe xa bezama uba befonele iambulensi besithini wabe sebeswela umfundisi. So ukuthi hayi ngecawe yethu thina ngoku kutsho izithombe sesiphumile sisenantsikeni esitishini xa bahlala enasikeni sithi apha. So uthi ngoku uthi uzithonga bebesesitishini bona begoduka athayi iyo kuza ngombazi uthobe izithonga because bayaziwa zithombe emva apha kuwo. Njena ke wabe sithi hayi umfundisi wethu uswelekile ewadukulwa wasweleka ayaziwa ukuba ngabantu beyofuna ntoni xa bekukheni xa kufike abantu bafike badlulile. Xa ungadenza noba udutyulwe nomama wakhona na because kaFacebook kuthiwa udutyulwe kanti nakatsho uba nomama wakhona uthi qha hayi ngumfundisi wabo uye wadutyulwa wasweleka njengoko. So utsho ukuthi uba ndiyabulela kuThixo uba into ebasinda because asiyazi umhlawumbi abantu bengene phakathi bafike badubula abantu bebuza kwenzeka nto kodwa besiyabulela ukuthi kakhulu uThixo. Nangona ke kwimbi ebuhlungu ndikhathazeke ingqondo andimandla lokufundisa kodwa intlobo endikhathazeke nayo ingathi ndiyamazi ngoba andimazi nomazi nalo mntu but ayimnandanga ayintlanga abantu usathana ume ngenyawo endlini noba badlini. So siyacela kakhulu umthandazo bantu sithandaze sibambisane ngomthandazo ngalo lonke ixesha because akho nto ibaluleke ngaphezu komthandazo. Usathana sekedelile nje delile inkosi uyexa uba abantu abaninzi ngoku abasathandazi ezinkonzweni ngoku sekuyokwenza imali ngoku abasathandazi kwezi nkonzo sekusenza imali qha ngoku umthandazo uphandle ukuthi ke ukuthi bayasibonisa uba funeke kuthandaziwe nakanjani bakuthandaze bangcwele singalibali umenshina amabandla simcela uThixo uba asikhusele ngalo lonke ixesha because ngaze eFilipi kangena umntu phaa wafika wabulisa abazalwane kanti uzokhuthuza abantu molweni njani ogqona mabakhuphe iifowuni zabo. So angcwele umsakana nani uyidelile ngoyinto enenkonzo phakathi andiyazi noba kwenzeka ntoni okanye sithi asathandazi but uyidelile usathana into enenkonzo phakathi. So ifuna thina sime sithandaze ngalo lonke ixesha singaphumli nasemini bangcwele besikolweni into ngoku abantu bacinga abantu into bulele ngebhreyiki kanti wena uyathandaza ungalali nje qha kodwa uthandaze ngoku baqhele uba hayi suka siyamazi ulele ube uqonda wena ndiyathandaza mna ndilelanga. Amen. Siyabulela kakhulu Thixo sikhuselayo ngalo lonke ixesha because izinto ziyenzeka sowuhlele endlini ungakhange uphume phandle ifikile apha endlini ikwenzekele. So siyabulela kakhulu Thixo uyasisindisa uyasiphephisa kwezo zinto zonke. Ndimcelela ngebhizinesi yami basolisa abahlali basolisa abahlali thetha uthethile qole ke bendazo nembizo bendiyeke mani xa ndiphinde ndiqonda usathana uyaxoka ndiziyekiswa ngabantu tu zange ndiqale nabo andizuyekiswa ngabo. Amen. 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 Ndizobulela amandla kaThixo kuba ngoba undivusile ngale mina namhlanje kuba ndilele ndingazazi nako ukuthi ndiyavuka. Ndithe Nkosi kusomandla phinde ndibulele caba umakazi wam nawo kwenye iveki ngumntu ophayelayo waye emsebenzini wafika wasibalisela apha endlini wathi waleqwa zisikoli kodwa wacaba wabaleka emva komnye umfundisi
kokuhamba nalaa mfundisi wathi tata umfana ondileqayo apha ebheki wathi laa mfundisi masambe masithothi ke ngoku sisiyayi wathi laa mfundisi hayi andoyiki into mna ndinothixo kodwa ndiyambulela usomandla asahlala mthwala ngamaxesha wonke ke phela laa nto qho xa uzele xa semsebenzini okanye abantwana besesikolweni ndivele ndiyithandaze kuqala ndithi ndicela zabathwala uba wapha endleleni ndakhula umama esithi funeka umntu xa ephuma emnyango aqala athandaze uthixo ukuthi amthwala apha endleleni ayombeka kule ndawo aya kuyo ingabuye naye qho ndibana laa nto ngoku everyday ndithi xa begqiba uphuma besikolweni ndithi zama sithandaze mntanam kuqala xa sizohamba kungenzeki into apha endleleni. Nangoku ke ndiyambonga usomandla ndiyambulela qho emane emthwala usisi wam apha endleleni emane emsindisa kwezi sikoli ngoba qho nento yosinda shem angenzeki into tum.